tangan untuk sekaa gong, luar biasa. Pemuda Tangan Peken mula hebat, tolih udeng misi pucuk emas. Perak tuh. Udeng misi pucuk perak, metepi perak, warna biru dongker. Kuala lacur tukang kendang durinan sing akeh nganten. Wih, hebat. Nih, mari tepuk tangan untuk sekaa gong, luar biasa. Pemuda Tangan Peken mula hebat, tolih udeng misi pucuk emas. Perak tuh. Udeng misi pucuk perak, metepi perak, warna biru dongker. Kuala lacur tukang kendang durinan sing akeh nganten. Aduh. Jam 2 lah panak ci kondén. Ih, ini luar biasa, Calonarang Tangan Peken bergetar. Wih, dekorasi hebat. Tumbén sing ngaé tratap ini, di. Biasané tratap nyujuh langit, jani nyujuh candi. Hebat ini. Matuan ija ya mau balik. Aja. Sing ada ngenai sipil oleh muni ini. Dulu masih bangkong. Aduh, kéto hebatnya, sangat luar biasa titiang bisa menjadi keluarga besar Tangan Peken. Enggak, saya ini dari Tangan Peken nih, kapai dah berkelumuan, maksudnya. Nah, jan kejangkutin ngawai jumah. Bang Pok Uwi. Sing ja kanggoang apa jeneng ci? Aja no. Paling bali kate katat dengan nganten. Aduh, kéné. Ngon tiang seken nepukin perkembangan Taman Peken. Calonarang koné, Calonarang di nyimpené tanggal 16 kéto abet matuané. Orina ngayah tiang, ngayah Bondres Déwa pang taén pang sing panak bapaké dogén jangkutin jumah kéto. Ngayah di Taman Peken uli abulan latihan Calonarang. Ih, Kadék Arta kondén masih nganten. Kéngkén carané suud Calonarang ini ci pang nganten gitu. Kéto képang di abulan main tuh semangat, jiwa semangat pemuda yang akan menjadi tonggak estafet Taman Peken. Iya ngalih gumi wibuhan ke Taman Peken sing ada. Amonto ba tiang ngigel keliling Bali, tumbén jani nepukin Calonarang spektakuler bisa merangkum seniman-seniman lokal, semua penari dari Taman Peken. Onyang penari uli Taman Peken, tiang kan nyewa besik uli luar. Kéto, orang jak hébat. Ijo ngalih sing manut. Wih, cara jani karya. Uli 3 bulan tedun. Amat tuh, uli 3 bulan ngerincikan karya cara jani. Tumbén nih, sepanjang pementasan Betara ané masolah di Tanggahan jaka moné mabalik. Tugasné serainé masolah ditu doang mabalik. Kudang sasewunan kadi nundang ke Tanggahané no. Wih, Bungkuan menjadi papan barong macan terbaik di Bali. Kanti lumbuané orang melajah ke Bungkuan. Itu berita di sosial media, cek orang sebenarnya iraga tuh nak makejang ajak menyama. Menyama, menyama mas semeton, apa madan sameton? Sama artiné patuh, ton artiné nyingak. Yén suba patuh ban iraga nyingakin masyarakat tanpa memandang tinggi rendahnya kasta, kaya miskinnya seseorang, patuh ban iraga ngajiang, nika sané mawasta semeton mautama. Pang tawanga wayah bunguté ke matuané. Itu sangkal, né ané makada demen, wah, orang cak liu saja ngundang sesuunan. Bungkuan rauh, Serai Kembang Merta rauh, Abuan rauh, Lumbuan, begitu Penatahan, Sulan, konyang masolah. Lumbuan ini kan sing. Betara ten mrasidang magadang. Mara sing ngodak so. Gitu. Tapi tiang klarifikasi kenapa Lumbuan sing masolah dugané, karena durung koné masolah di Alis Bintang. Tiang sebagai warga Lumbuan tanggung jawab niki. Nggih. Karena sing masolah di Alis Bintang, masolah di Alis Bintang, berarti masolah di lain désa kéto. Mirip. Mara mirip tuh. Iya, sangka aja, wih, orangnya nepukin karya kéné luar biasa, demen ati dia, nyak lantas semeton pedampiak. Wih, penyanggra, penyapa sing ada ngidang alang Tanggahan Peken, titik. Mareket dia di tongos payasé, uli dini majalan, seret, kemu aja ke keperangkanan malu liwat. Mek, itu ces langsung negak di balé lantangé ngelok-ngelok. Wih, sanggrana tiang king prajuru Tanggahan Peken. Wih, Déwa Aji. Jak mriki lho, malinggih. Napa, Pak Leh? Aja negak. Wih, sigap. PKK sigap. Mara negak. Kopi ces. Macangkir masrap. Cangkir cenik, moné. Begitu mara buka, sapné misi yéh tenga. Amat ngirit ini gitu. Kayangkan yéh kopi tenga misi. Itu pun melénan nih. Kopi melénan macangkir masrap. Jaja wadah ingka. Oh, lén jang ingka, ingkané gedé, amun ingka nasiné to. Misi jaja dua. Melali jajané di ingka. Kéto hébat. Dini kan tiang manunas jaja yang paling gagah. Pizza, hamburger kalah. Dini kan manunas jaja yang paling gagah, yaitu adalah jaja sumping. Ampun, sampah sumping itu adalah jaja yang paling gagah. Ya sing gagah sing ngidang amah. Gagah menurut orang. Kéto, wéh, mara tunas sumping besik srét. Alih, cés, wéh, tumbén jani manunas jaja sumping masuk penjara, matahan. Buang lebeng dén bedik dah, Bu. Alih cang mesti cés karena matahan, nu tepungné nyangket, wéh, likatné nginyukan. Mara gelekan nyelekak di kolongané. Wih, tiang mau berpikir, kéngkén carané jani kang ayah mondrés, kolongané selekak jaja sumping. Nunas ica ring Ratu Betara, Ratu Betara sané mlinga-mlingi ring tanggan peken. Punapi tiang carané niki, kang ayah mondrés kolongané selekak jaja sumping. Yéh tunasang sing nyak tuun, téh botol baas nyak tuun, bir drum baas sing nyak tuun, Aqua alih sing nyak tuun, pih kéngkén ada carané. Jeg sumping tunasang ping duang ingka jeg nu macelep. Saru antara layah pasang. Gitu dong. Tapi tiang rauh mriki ke tanggan peken, satu, tidak mencari yang namanya kemewahan, dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Napi sané rereh tiang, keramahan masyarakat tanggan peken yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Ayo. Wayah demen ya ditumbén maan ngayah pas calonarang tanggan pekené, buat lung tiban nyangkutin anak uli tanggan. Orang jumah asal wajak miegan kurenané cek tiang langsung nganggon headset ané paling gedé. Kéto nak tanggan miegan. Polain makiné cek uli jani, tanggan mules duén kéto anu tiang. Amat tuh. Ya pucek. Kéto si wani ngawag-ngawag ngomong gini. Matuané mbalih. Onyang mbalih keluarga kurenané mbalih. Wih, kéné hébat né. Kemarin cek yang aku hébat karena kéngkén polah palih calonarang lengkap. Uling tuni sing malu apa besuk galuh condong. Wih. Coba tuh, vokalis keroncong Yaul bisa dadi galuh. Aget sing misi O A O E gitu. Aget tuh sing misi gitu. Wih, matah gedé amun daki gedé. Masakan matah gedé adané. Gitu hébat tanggan peken. Wih, demang-demung tuni pupeh orang ibli wit tuni uling mara suud payas ketimbang pesu cek ngerok di belakang. Kadén tiang Gunung Batur né meletus. Jeder gitu. Gitu misalkan cek unik, né madan unik karena bisa memadukan berbagai macam tradisi. Uling dini iraga bisa nolih kéngkén carané iraga mengeret tali persaudaraan. Biarpun liu iraga ngundang désa pakraman ané lén buin di tanggan, tapi patuh ban iraga ngajiang niki sané patut lestariang lan ajegang. Sangkal yén orang tamuné teka ke Bali ngalih hotél di luar negeri, liu ada hotél luungan kén di Bali. Yén orang tamuné ngalih pasih ke Bali di luar negeri, liu ada pasih luungan kén di Bali. Apa alih tamuné ke Bali? Sima dresta adat istiadat ané sing dadi rubah yang tidak dimiliki oleh negara lain. Inilah yang merupakan nafasnya Bali. Né patut ajegang jak makejang, kéngkén carané iraga pang setata adung manyama braya gitu. Né mara ya banyak bersatu kena tanggan peken kan jak demen atié. Né sing padidi tiang ngurta, sing makelo bang waktu. Ida Betara dan kayu magadang né. Ngajak né i jangkep. Kap, pai pesuai banci kap, pai parmen jani baca ijak matur. Pai demen atié. Kap, pesuai banci kap. Dah, Pak. Ngamel aja nih. Rejuna pesu nih. Ija nih pesu nu payah saya pun lumayan serot nih. Kap. Kopi rokok. Oh, gitu matuan kaé nih, Gung. Kap. Rokok kopi. Gending aji ya rokok kan kopi kan. Harus itu batal. Eh, sekarang, wah, cara gamelan demang demung. Hei. Potongan sini. Woi. Mantu, mantu, kok. Apa mantu, mantu ngong? Adi ngong, adi ngong, kita mantu, mantu ngong. Mantu sih sing adi ya. Nah, nggak adi jadi. Kakak Mang, Kakak Mang. Maris, Maris. Matuang wong, matuang wong. Né madan arep aku matuang. Eh, cai, eh. Sorry, sorry, sorry. Eh, cang do aji. Eh, kamu, kamu. Apa kamu? Kenapa orang pas sing jabat gas naon? Nah, cai yang dadi jadi bejang do aji cai wani das kresek barang. Dia bawa pelebang kuluk, yang pelebang kuluk, yang kuluk ya dadi do aji ya. Yang kéné terus, Hah? Dadiné sih gitu. Hah? Dadi alpako madu. Nawang madu. Apa madan madu? Ma. Ma. Maluan. Tuo. Tuo. Ké maluan tuo. Ké maluan tuo. Kamu apa? Kamu. Aduh. Oh, maluan ci tuo ké. Maluan, cang tuo. Maluan papa kita. Macam-macam lagi cang di jero. Jero. Duh, tagih yo. Duh, tagih yo. Ci bani nagih di jero éka ke tangan, tagih di Nyoman kelumuan. Wah, bertukar-tukaran tuh macam-macam. Iya, tagih cang nagih né ganti rugi. Adio. Mau komang tuh kepidan be kos jumah cang tuh. Mun di jero be kepidan kos jumah cangé, Kak. Jadi cang nagih, Bin. Apa? Ganti rugi, Bin. Ganti rugi apa? Ping kuda ajak tidur. Alih cepoké tuh 250 tali. Aduh, jero pun BO. Sekian tahun tuh kurang juta tuh. Cikan maluan tuo. Maluan, cang. Berarti maluan ngajak pules Nyoman, cang. Kudang 250-an tuh. Katiba cucunan cai ke. Jebang menang sih. Tapi tetap yang menang alpako nih. Oh, saja. Sing dadi sugra. Papa mertua. Uling kudang tiban tuh. Maret lung tiban. Nunas apang prasida ngayah. Oh. Pak Déwa, kamu. Aduh, apa ané orang mara tuh? Apa? Di tangan tuh jani termasuk karya gemetar. Dulu, eh. Bebanuan, ané orang mara tuh. Oh. Kamu. Kéngkén dong, kéngkén. Oh, banuané kuda? Oh, papat. Papat ada banuan. Papat. Pinaka caturing désa. Oh. Simbol keseimbangan, kangin kauh kaja kelod. Benar. Begitu. Sing malu. Serai. Serai. Terdiri dari dua suku kata. Se dan rai. Se dan rai. Se. Besik. Rai. Kurenan. Rai kurenan. Rai itu tawang. Apa? Sing tawang. Se itu artiné besik, rai itu artiné mangan. Yén biuké apané dimangan? Rainé dimangan. Yén sing ada patiné. Dadi rainé dhewe diisi satu aja. Saya ngomongan rai ini sih ngomongan pati. Men kremasi cang gak hidup itu. Benar, Pak. Oh, saya. Ampun, Bapak mertua. Kedua. Kedua. Abuan. Abuan. Ketiga. Ketiga. Satru. Satru. Sing duri. Apa? Song lanang. Tawang ta artiné? Apa? Serai, abuan, apa tadi situ? Satru. Bocor tidak dikelian dinas. Satru song lanang. Ah. Ngewai. Ngewai. Ngebuan. Ngebuan. Memi. Off the record, naik panah. Kita asli itu. Ngerti? Serai. Serai. Abuan. Abuan. Satru. Song lanang. Ah. Ngewai, ngebuan, memitra, naik panah. Off the record, berarti. Rasanya curhat bapaknya sih. Makejang to ané papat to bebanuan. Ada lima, ada ané papat, ini lima. Papat, papat. Wah, kalian dinas ini, ini. Nama ané papat. Papat. Ini saru, ini saru. Di saru. Metagelan nih. Oh, papat itu lawang makejang nyungsung barong. Nawang asliné barong. Apa dan barong? Ba? Barong. Ba? Barong ini bu ngaé bang barang-barang. Alat pemersatu. Puas ke tangan, bukan mana. Bareng. Bareng. Sareng-sarengin bareng deh kan. Suba kéto nih. Hah? Makejang barong itu tengah. Makejang tengah barong. Makejang tengah. Itu barong cari jumah sing tengah dia. Tengah ané jumah. Iya, ané dini medal, aduh, kerauhan. Ané jumah malah kebitan bedik kerauhan. Aduh. Om Selamat, selamat mati, selamat, selamat bersih. Bersih. Oh, lawan matuané, Gus. Ini lawan lagi lah. Sing, sing, nah, Papa. Dong madan barong. Barong. Men rangda. Rangda. Apa artiné rangda? Rangda. Rang. Rang. No. Rang apa artiné? Rang to artiné bongkol lidah. Rang bongkol lidah. Wah, sing percaya. Sing gugu kok. Ini mau kebujur apa nih? Apa arti rang itu? Oh, bapakku, bapakku. Balik, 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 balik. Apa rang? Rang artiné pingit. Cuma kok. Menara di bawah layar. No, rang artiné pingit, no artiné ada. Ada ané pingit sumsum ajak masyarakat makejang pang nengetang gumi. Oke, itu berarti jumah dia ngelah masih rangda. Apa dong? Rang, rang. Apa rang ini baru rang? Pingit. Pingit. No, apa? Apa tuh yang karo rang masih? Ada. Oh, jumah itu masih ada ané pingit. Nyén. Ada ané pengit. Aduh. Adi ngenai sipil adi begini. Cuk, ané sing dadi lepas nang di Bali sing ketepak. Sing dadi lepas, maksud. Sing dadi, sing dadi lepas. Maksud kamu? Adi sing dadi lepas, rua bhinéda né ada simbol barong lan rangda. Barongé simbol dharma, rangda simbol adharma. Oh, gitu ya. Ah, pang jangkep. Engkén cara ngorta. Pang anu, pang dadi besik. Ah, pang ingkup gitu lah. Aduh. Nah, pang ingkup dadi besik, rua bhinéda jelé kelawan melah. Nak né pinaka ngardi guminé. Patut lemah pedang. Lanang wadon. Duur betén. Melingep. Ya. Ya. Tuh, ya, tuh. Itu kehebatan. Tuh, sangkala harus tengetan tuh, nah. Tenget, yén sing tengetan, ané tengetan nyén. Nyén tengetan. Ané ngelah. Ané ngelah tengetan. Men. Panjang. Nyén ora nengetang sesuunan padidi sih, dong. Oh, benar tuh, benar. Nah, barong ajak rangda makejang tenget. Nengéng mata cini kok. Makejang tenget. Sangkan sing dadi ngaku, "Oh, barong cang paling tenget, barong tuh paling tenget," sing dadi nak makejang tenget ada déwané. Nyén déwané? Déwa Galar. Cang di déwan barong. Sang Hyang Sapuh Jagat. Sang Hyang Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Wih, wayah tuturné. Ada ci mara jenik mantun ci sing mesti nutur. Di sastra apané to munggah? Sing tawang. Mirip. Terus mulai tuli mirip. Ajan dong. Yén ada bén sekan ciné kep. Nu liu ada seka. Wah, nu liu. Liu. Wah, liu pisan kenyang nih penari lokal. Mencari sing ya. Termasuk lokal ada juang. Oh, ada juang. Nah, cang ayang kurenané oh, nah. Gitu, bodoh. Gitu. Tadi penyakap. Hah? Perlu bapak-bapak ngayah, nak ngayah tuh liu sing ja mabakti dogén. Maayah-ayahan ngigel masih. Adéng-adéng Gus ulung ya. Apa orang? Aduh. Artinya nak ngayahé sing ja mabakti dogén. Bedakan bakti kelawan yang mabakti. Ané kéngkén madan bakti. Cari raga ngayah né bakti ya, dah. Yén mabakti, nyakupang lima diajeng Ida Betara suba pragat gaé. Ida. Oh. Nah, kau kan sekan sini. Nemin cang didian cang di lumuan gini lagu. Ker alih cang aluna. Dia sing alih dia. Diam kamu di aluna. Pasti apa? Kau ampura pada. Man papa ka iya. Papa lagi nyempur. Woi, timpal-timpal, main, main. Itu cara dolanan aja. Timpal, timpal, main, main. Rujak sentul. Ini apa yang apa sih ya? Ah, ini betul. Ya, ya. Saya mau pasrah ini. Lau, lau. Satu dua, satu dua. Kalau ada pergi polos, malah mati nih. Salam anjay. Swastiastu, Bu Haji. Aduh, ngajak-jak kok ibu jadi kalian apa? Bu Haji, singa kerbau, Bu Haji. Apa singa udah kerbau? Sing tuh gitu bunyi sulane, oh. Tuh, enggak. Oh. Mangku itu. Isi, tuh kan kita macam-macam. Ya. Baju mangku. Cepuh. Aja mau ngisi dia kan itu loh, enggak yang kayaknya orang ngisi. Mewah ngajak pergi ngewayah. Wih, bajun sineta. Uling nang adil malah dadi tukang jahit. Uling nang adil malah dadi tukang jahit. Bung ae baju spanduknya ning misi Miss Naomi 9 ya. Si bojok gitu kok. Si bojok. Si bojok. Di patuh gobane ke aja tuh. 11 12. Wih, ini raksasa bulu api ini. Hei. Tuh, maru belang kurengan uling. Wih, ora londo ini. Aget aja mangkuang oleh tangan, saya itu senang kurengan. Padahal gua keliling ngatulang ayah. Oh, jadi bondres. Kalau man jodoh, di tangan dalam. Itu kok ketai, ini supir kok ketai. Lih, bang, ya, dalam. Kok ketai, ketai apa tuh? Nata. Ici ngomong tuh kan sekarang, Dek. Sekarang. Yén sing ada nganggo uli tangan sing lah kulenan, kulenan tuh apa? Kulenan itu apa? Bulu lekat ke kene, sing nggak nyadar, nggak nyadar, nggak nyadar. Sing nyadar, cang mau takon. Takon to. Oh, apa kulenan itu? Ora ada kalau bisa orang. Oh. Kok bisa aja orang al? Ah, Kono sih bisa orang al. Kok bisa aja orang al? Al bisa, al sing bisa. Ah, ah. Cek menang baju wajib, wajib. Bola bincang orang al. Coba orang ular melingkar-lingkar di atas pagar. Luwet kan, luwet. Luwet apa luwet? Luwet apa? Lu anu kewah-kewah banget, wajib. Si kewah cuma takon ular melingkar-lingkar di atas pagar. Ular lali lulus. Ah, ular lali lulus. Saya ngayah ngajak bebondesan wayang. Ya, ada gitu. Ngomong nggak? Adi Wijil. Ah, em gini. Hatiku sayang. Tolak, tolak. Ah, itu tidak ada tolak-tolak. Yang rora rero mesti gini. Ya, lore ngomong rora rero mesti gini. Petato ini misalkan, tolet, tolet. Tuit, tuit. Ah, itu hilang, tuit, tuit. Aku cinta kamu. Yo, sedadi awak kula muani, yo. Cintai. Ulung kecil. Dua ki jangkep, cak, warna ngampilan ki kene-kene. Ini mara celut dayane. Lah, dina ke tengah kene kadang ngadapin ini. Dia ngajak dua aja. Dia nanti muni segala. Si pegatan malu munyine malah johang mike. Ini ngomong yang aja ada aja, aja muni sing kalah. Anjay. Waduh, oke, hidayat anjay, tidak anjir, coba anjir. Salah. Long, long yang salah. Biji. Man, man. Mama, mama, man. Man. Balu. Adi keta ngwalek, adi batil gitu. Adi batil ngwalek, adi keta gitu. Iraga ni paling teteg. Cuaca ba paling teteg. Men pidan, men kurang percaya-caya. Atau ulin kelod kena hang tu sangkala lancar. Ulin kelod kena hang munyi tu sangkala lancar. Ini ngayah kan ya, tepuk di jalannya. Swastiastu, Wati. Saya mau orang Swastiastu, Wati, Pak. Tahu kan? Blok kilo. Blok kilo tu apa blok kilo tu? Blok ni tak kalau aja blok kilo tu apa? Ya, saya orang Swastiastu blok kilo. Aduh, aké mati aja tuh aja. Mending di sisi kelawan. Ini tengah kalah. Ya, di bekengnya jangkak, sisi lawan. Cek lawan. Ayo. Ini bekeng cai, Pak. Kita coba. Ini kok walangnya nih. Thank you. Tuh, saya kena kematian pulang. Bani, bani. Kalian dinas lawan. Yang pangsat sih bisa, apa yang serempet? Selempet apa? Oh. Oke. Yang pangsat teh yang selempet. Selempet apa? Selempet pinang apa selempet? Kelam niki ya, Kak. Mati sik. Kéngkén kalian dinas ini. Ayo, ayo, Pak, kalian dinas ke sini, Pak. Oh, tuh pada ke ini pakai kacamata, oh. Tuh kaliannya tuh. Widano ada, nih. Beli Widano. Oh, ada adi, bau. Adinya kini tuh, taat lalu lintas itu. Mending bu melem ben mudeng. Jokowi. Adi Jokowi? Jero kelih Widano. Sopan, tapi nggak dinga-dinga. Jero kelih Widano, pidan man das dadi mangku. Mangku. Kalau kapan? Gagal. Mentu bakal ngelinggiang Betara, selidang ngeserot Betara. Tuh madan mulut Sang Hyang Licin. Aja, licin terus. Ini mangkunya, ini mobilnya. Ini mangkunya nih. Eh, mai, mai, dia ke tengah, dia mai. Ku mai. Sini dagang kartu itu. Ayo nanti gitu lagi jadi dia. Gitu lagi malah kabur baru dong. Ku mai, ku. Gamelan di kamar mandi. Gamelan ada mangkuné. Mangku istrinya. Gojek. Tuh, kan ada Gojek. Oh, cuma. Pun manis gamelan mangku. Ah, pakai dulu. Nek boleh mati, kasih ada mangku. Oh? Oh? Korek. Ah. Eh, tadi yang dia pakai itu di mana? Nah, pakai itu, pakai itu. Bu Mangku. Mangku istri adiknya nganten janak ini. Kadang tiang berpikir kénten masih. Berpikir dah apa? Berpikir dah apa? Tuh, tak kono cangsit. Lo dan kita mangsek. Kan tanah lo, tanah mau segala. Aja, mari tepuk di jalan selempet nah. Wah, dua di mangkuk kenyang, kenyang dua di mangkuk itu aja. Oh, ada cangkir. Sebenarnya ada apa sih ini, Bang? Dia juga nggak tahu lo, anjir. Gue juga penasaran, anjir. Kayaknya kamu sering nongkrong di Bung Tomo. Itu ternyata yang anak tambahan bahasa gaul ternyata keren ternyata. Gue juga penasaran, anjir. Nah, orang anjir, aduh, anjir, anjir. Anjir, gitu. Jangan pakai gitu, nyerah. Nyerah, nyerah. Nyerah, nyerah, ngalah pakai gitu. Ye. Dija man, nang ngomong. Bah, ini yang saya soleh mangku nih. Bapak sakitnya Mang Ayu dalam hati, kayak dong lah. Ani ké madan Mang Ayu, Bu? Oke. Tuh. Ani nekep kéné Aji Selendang, Bu. Duh nekep bibi Aji Selendang. Pasti dadong tiang pingsan. Kita mau kerja, bila nekep bibi, kok, kita pun, kok, mau tukang, tukang. Ya, itu dua setengah ini. Oh, udah dua setengah ini, dua setengah. Metakon. Kini. Jero Walia. Engkén apa tuh metakon? Ora eno naik di Purnamuni. Menék uli kan. Apa ya, Bung? Oh, gitu. Begitu langsung. Kéngkén. Cedak, cedak, cedak. Iya, iya. Kesuas ya. Kini. Jalur bola. Berarti mangku kita di tilemé kan? Tapi kayak kok. Mun dadi kini mau bading ini. Di Purnamuni. Ah, begitu kita badé-badé ngomong. Ini aku di Purnamuni. Tuh, jangan. Bahaya. Ibu kota ini apa ya? Ini ditu negak. Cuaca kan kenapa ya? Kaji walek nih, gimana? Masih kodok. Sing kéto bahasa Sundane. Likajana do aja. Oh, likajana do mangko. Sing likelodo. Tawang sakal kéto, amun nyuang kurenan dajan umahe, likajana. Likajana. Karena line uli dajan umahe teka. Nyuang lodo? Likelodo. Line uli lodo teka gitu. Lak-lakna? Nah, sa omongan kita lancar. Sa L malone lancar. Yen, yen, yen li. Aja tuh lancar. Lancar. Nyuang uli linyong. Nyuang uli linyong. Nyuang uli linyong. Ah. Linyong. Linyong. Li congcong. Boleh ditelun apa lah betul. Niang-niang alinceng. Hah? Li congcong, niang-niang alinceng. Apa artinya itu? Sing nama, apa kan artinya itu? Wak enak lu sekarang juk sing ngomong. Nah, mungkin nak bajang ini rayu nanti. Gendingan bang di kene mana nya? Tes, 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 satu, dua, tiga, tes, tes, satu, dua, tiga. Ji ro lu gitu nah, tes. Tes ji ro lu. One, two. Lanjutan lagi. One, two, three. One, two, three. Nah, nah, dini, nah, Kak. Malunan deh, malunan deh. Ijo man balon. Rayu deh. Untuk ketemu lagi. dot ngelahang. Makejang ada alasannya gitu. Apa alasannya? Ini alasannya. Nyén nawang bén mani adi mati ngalahin beli. Oh, beli mati. Beli kéweh gati lakar nglinggihang adi. Di rong telu beli tuah ada tetigang diri. Ibun té bapan té ragan té sing ada béncong. Stop, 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 stop. Karena sini. Karena ada apa? Stop, stop. Nah. Pukul kéné nih. Pukul mata nu kiap saja nih. Pukul mata kiap. Balas, balas, balas di lagu, balas. Ah, nah, nah. Balas. Antiang kan balasannya. Senyak, senyak. Balas, balas, nggak? Balas. Halo, senyak, senyak. Sing, sing ujan soalnya. Sing, sing ujan soalnya. Nih. Jani sing itu. Tresnaé tiang. Wah, anjing, gua cak aku, bene. Bekel gelut di kamaré. Sayangé, tiang tak kita. Bekel gelut di kasuré. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop. Gumi begawan. Gumi begawan. Gumi begawan. Nak sing ada satu gumi gawat jadi tak. Jani raga sedang berbahagia. Oh, yang sing ketak itu lala lele. Tadi satu nak syukuran ini, syukuran seberang. Jani raga sedang berbahagia. Karena okané Siwa Gandu suka bakatang. Jani payu ngelaksanayang karya perjubulanan. Jani gelar kerahkan pasukan makejang. Siap. Mebak. Oke. Ayo guling. Ayo. Apa kau guling, eh? Kucit. Nah. Mebak, jani mebak. Mebak, mebak. Nih, Ibu. Nih, nih. Kok, ya, kok. Boleh dikenalkan, ya? Tadi, cak-cak tadi. Woi, jajah, hei. Sing nepukin dulu. Sing mani. Sing, sing nepukin. Sing nepukin. Hah? Tepuk. Sing udah badai. Angat sing. Melengah nih. Angat sing tepuk gitu. Baru angat. Nepukin dulu. Nepukin dulu. Yang pang tepuk kiri kanan. Oke, oke, jalan. Kan sing nepukin. Sing. Sing tepuk. Sing tepuk. Sing. Nih. Peka aja nak balian, kan. Bisa aja nepukin ini. Udah berantem. Wong sini ucap, wong kedep sini mandi mantap. Lalu kok ada yang siwa dua ada. Iya, sida arwah kanan. Nepal rumah ke sida, amatku kanan. Iya. Oh, bunyi, bunyi. Oh. Tepuk, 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 kesian, tapi, woi. Masa lu pakai tepuk, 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 tepuk. Wah, weh. Ternyata nih, ati ngaé uru-aru, bin mai ke jagat Lebah Tulis. Ajak, ajak ngomong, ajak ngomong. Hei! Siapa kau nyuruh ke sini, kakak? Kakak ke tunas jelengan. Seru sini. Ngomong. Ngomong, ngomong. Nyén ngorahin mai. Wah, ingat. Sing, itu ajak ngomong, kira jangan dengar. Sing ingat. Apa lu minta? Di Sumambang orang itu. Apa? Nyi pinaka sisiané Sumambang. Yo, yo, ya, maju, maju. Maju, maju, maju. Maju, maju. Si mau jurus jadi kan. Ini caranya. Dulu dulu. Nah. Ini gerakan pertama. Gerakan pertama. Hai. Hai. Hai.